Olá, bom dia. Diskulpa N sta ku ókulos, N kaba di korda gósi li. Nu sta ta ben reaji a es notísia la di Kalbisera ki pesoal, kuza li é sériu, han? Kuza li é super sériu, nu ta ta splika daqui a poku. Os moradores de Alto Calabaceira aqui na cidade da Praia estão preocupados com, portanto, com um, casos de, de assaltos registrados na zona e pedem uma ação conjunta para reforçar a segurança. E a população defende o juntamó entre moradores, autoridades policiais e estruturas locais como forma de prevenir e travar esses casos. Pessoal, odja, ku Kalbisera, ku populason di Kalbisera, ka gentis di brinka nau. Dja es kustuma afronta ku rapás di un sertu zona ta invadi zona, Kalbisera interu djunta, N sa fla-u, odja, N ka sa fla-u putus ta invadi zona, N sa ta fla-u algen grandi, ku profison, ku trabadju, tudu kuza na finu, invadi zona Kalbi i Zona Kalbisera invadi kel otu zona pa dexa klaru, Ei! Li nos nu ka sta ta brinka. Anos é kundutoris di almas pa Deus ô pa diabu si nhos bai la na nos zona. Es é crazy! Es é crazy! Dja es kustuma faze-l i Es ta ben faze-l di novu. I pesoal, si pulísia ka mete na meiu pa tenta branda kel situason, pa tenta kontrola rapás pa ka invadi kazas di algen ô pa da taksistas kasu bodi la na zóna pa ka faze isu, kes genti li ta pull up i ta kumesa ta faze linpéza. I pesoal, más gravi, Dja es poi rostu na internet. Ka nhos brinka ku un algen ki ta ben na internet i poi rostu dipos ki e pui na facebook ma e sa prontu pa. O sentimento de insegurança tem levado Es os poi moradores rostu de man. Alto Calabaceira, aqui na cidade da Praia, a manifestarem preocupação com a frequência de ocorrências, sobretudo em determinados pontos do bairro e em horários de menor movimento. Os entrevistados com quem falamos referem em assaltos às residências e às pessoas, algo que lhes incomoda. Primeru N ta agradese TV Record ki sta li ta ben pa ben odja, obi, pa poi tudu povu di Praia pa obi nos prublema. Nu ta, antis di nu kumesa, nu ta kre tanbe agradese Polísia Nasional ki sta djuntu ku nos ta da-nu tudu apoiu, ta mostra ma es é amigu di kumunidadi, pa nu tra kel mentalidadi ki nu ten ma polísia é ka a favor da kumunidadi. Nton, últimus ténpu nu ten stadu ta ten uns rapazinhu ki é Gajo di sai pértu papia. li, ki ten ten stadu ta kaza kaus. Es é kuatu ô sinku rapazinhu. Nu ten kaza li sin sin ki rapazinhus invadi. Nu ten kaza la sin sin ki dóna invadi. Imajina bo, três óra di madrugada algen ta grita. Pamodi li nu ten txeu mudjer, nu ten txeu ómi gósi ki sta na stranjeru ta luta, nton nu ten família maioria xefiadu pa mudjer. Nton nu ten kes prubléma. Rapaz dja ka analiza. Kel kaza ki ka ten ómi, es ta tenta kuza. Djobe pa kel beku la bu ten. Kel é tudu kes ason ki nu priventivu. Kel é un ason priventivu. Nu tapa kes beku pamodi es bia ta utiliza-l komu forma di ataka. Taksi ta ben ta entra li, rapazinhus dja da li na beku pa ataka la. Nton nu sta na un situason ki ka pode kontinua. Es ten ki ta odja ma li di Altu Kalbisera ten pesoas altamenti konpitenti i dipôs nu ten pesoas ki sta pa tudu ária ki si nu djunta ningen ka pode ku nos. Pessoal, dja nhos intende kuzê ki N sta krê fla nhos? El fla, Li ten pesoas altamenti konpetenti. Óra ki bu, óra ki un algen fla-u si, óra ki un algen sta ta fala pa kriminozus ô pa, pa jóvens ô whatever, Ei! Li ten pesoas altamenti konpetenti. El sta fla-u si, Odja, ten pesoas ki pode faze mésmu kuza ki nhos, só ki midjór. I dipôs el ta fla, Li ten pesoas di tudu ária. Li N sa ta krê fla-u, ten médiku, ten profesor, ten soldadu, ten pulísia, ten ex-bandidu, ten tudu kuza ku pode imajina, putus. Si nhos kontinua ta ben, kaus. Man, ami N odja un post di gentis ta fla si, Nos nu sabe i nu pode leba kaus pa nhos kaza. Rapaz, ka nhos bai la. Ka nhos bai, ka nhos bai. Un nha amigu, nha vizinhu, 7 óra pa ben loja, ka ta koraji ma N ten ki kunpanha-l pa ben, ta txoma-l na kaza pa N kunpanha-l pa ben pamodi asaltu riba rua li. Damn. Na kel rua li, kes rapazinhus li, es sa ta faze kuza pa algen toma midida. Entre becos e curvas, os supostos assaltantes esperam anoitecer. para pôr em prática as suas intenções. Perto da casa de José Tavares há uma estrada que eles utilizam para desviar quando chegam as polícias. O entrevistado sugere uma nova forma na chegada da Polícia Nacional quando forem lá responder às ocorrências. Mi ta pensa ma realmente es debe ben menos uniformizado e dipos es ben es ten ki ben pa 2 lado, es ten ki ben un pa strada di li otu pa strada di baxu pa pode inkontra. Man, N ta intende kuze ki es sa ta fla, pamodi alvês pulísia el é el é ta poi órden, sértu? Pulísia ta pull up na zóna, Bu ta konsigi odja lus di pulísia, bu ta obi sirene di pulísia 2 kilómetru di distánsia. Rapaz ta fla si, Nigga, let's jump out, nu roda, nu dismarka logu dja! I pulísia ta bai sénpri sô di un ladu. É sima ki pulísia ta fla si, Nu ba spanta bitxu, nu ba spanta bitxu. Bu sta intende? Ben faze tudu kel barudju, rapaz, puf, opa, géra dja kaba. Kela ki kela ki impreson ki bu ta ten alvês di pulísia. N ka sta fla-u ma es ta faze-l di propózitu, má izisti midjór manera di faze-l, rapás. Kontra kel situason, purkê senão é difísil. Uma outra moradora com quem falamos é proprietária de um quiosque que neste momento está encerrado devido a essa situação. Ah, vê, brinka ku ganha pon di algen. Ixi. Algen ta bindi serveja na nha kioski, ma gosi N tene-l porta fitxadu pamo N ka ta konsigi. Mi N tinha nhas fidju ki ta staba li, es tudu viaja, N fika so un ku mas pikinoti. N ka ta pudi fika na rua pa N grelha pamodi bandidu. Es ta ben, algen ta manda mininu ben kunpra, ora ki mininu ta bai, ta bai sen batata, sen perna i sen troku. Pur isu ki nha kioski é fitxadu. Kaba bandidu ta panha móvel i sin sin ba kexa. Ka resolve nada. Walter Muniz defende que a segurança da comunidade não depende apenas da intervenção da Polícia Nacional e é por isso que algumas outras entidades já estão a mobilizar-se para minimizar essa problemática. Tudu entidadi sa ta djuda-nu. É de ki manda-nu Dja manda pa notifika-nu pa sabe kal ki é prubléma, dja nu fase. Di la pa txiga li nu ka ten lus na posta, nu ka ten iluminason. Nton imajina, o ku ben di la pa li na sukuru, klaramenti bu ten un oportunidadi, bu ten un anbienti pa faze un asnera. Pulísia sta ku nos, má nu tene patrulha pratikamenti tudu óra. Pulísia tene otu prujétu, non sô represivu, mas otu prujétu tanbê ki dja ka fala ku nos tudu, ki já já ta ben pa zóna. I. Pesoal, óra ki pulísia ta fla-u si, dja nu tene otu prujétu ki é ka represivu ki ta ben pa zóna, Rapá nhos kudadu. Pamodi izisti un izisti un kuza ki senpri fazedu na tudu parti di mundu. N ta dexa-u avontadi até dia ki N ta ki kumesa ta bare-u i dizaparese ku bo di ruas. Bu ta fika trankadu dentu di un kau kuadradu ki ten munti feru si pa munti tenpu, pamodi N ta djunta tudu bus kazus dun bes. I nu tene Kámara Munisipal tanbe ta da-nu tudu apoiu, kualker kuza ki nu meste, mesmu pa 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 faze reintegrason di kes jóven la. Kámara Munisipal fla ma kualker kuza, es tene prujetu la, txiga es ta finansia. A mensagem deixada pelos moradores é de união, juntamon, para enfrentar a insegurança e encontrar soluções que permitam devolver aos residentes do Alto Calabaceira a confiança para viver e circular no bairro com segurança. Recorda-se que nos últimos dias há nas redes sociais publicações acompanhadas pelas fotos de alguns jovens que, segundo a mesma publicação, supostamente esses jovens estão a gerar incômodo aos moradores através de assaltos. Man, kuzê ki N ten ki fla aserka disu? N ta atxa ma ti Rapaz ki sa ta faze kes, xa-m txoma-l di mison, N ka sabe si é kes algen ki sta na fotu, ah. Kel-li ki é un prubléma. Úniku pontu ki mi N ta atxa ma es fadja foi na tira es trilha fotu, má tanbê N ta intende-s mi pamodi es sta afrontadu, ok? Má ti mésmu bandidu di rua ta konsigi odja ma kel-li é un masa ki sa ta organiza. Ti mésmu bandidu di rua sabe ma partir di gósi si es bai la, pode atxadu korpu na txon. Pesoal, kualker algen ten direitu di difende se família, se kaza. Abo dentu bu kaza, du nada 3 óra madrugada parse un rostu stranhu i abo bu uza algun kuza ki bu ten dentu di bu kaza pa djuda kel algen a enkontra un novu lar na un otu planu para alén du véu, nen kadia bu ka ta bai. Bon, dipendendu di manera ki bu bai la tanbe, pamodi izisti. exsesu di lejítima diféza. Má, un algen entra-u déntu di kaza, bu da-l un pan, e da pran, totalmenti livri. Bu ta sta más livri ki un pásaru ta bua na jardin di Éden. Nton, bu ten tudu direitu di faze isu. Dja bu fala ku Kánmara pa djuda, dja bu fala ku EDEC pa ilumina, dja bu fala ku pulísia pa toma kónta di di ruas, pa ivita ki tudu kuza kontise. Má, mésmu ki tudu isu sta ta kontise na terenu, parse un algen déntu di kaza, difende. Difende. Izisti exsésu na diféza? Sin. Kudadu ku kel-la. Nton, bu ten tudu direitu di difende bu kabésa. I ka bu xinti ninhun medu di difende bu kabésa na ninhun situason. Nhos imajina un kuza. Nu imajina ma fulanu é responsável pa sta ta faze kes kuzas li na kes zóna la. Bu ta atxa ma si algen invadi-l se kaza, ma el ka ta pau! Ô, xuaa! Ma el ka ta faze algun kuza pa tra kel algen di se kaza? I ken sabe até tra kel algen di kel téra li, pô-l na planu selestial ô infernal. Nton, bu ten mésmu direitu. Só ki, ami gó, mi N ta krê gó pa kel-la ka kontise. Nton, pa ki ten prevenson. Pamodi si tudu prevenson fadja, ramedi é ken ki invadi ki ta meste. Ok? Un grandi abrasu la.